Une petite maison de la poésie sur une grande place niçoise. Une petite maison de la poésie qui propage de grands mots, grands comme tous les poèmes. J'ai eu la chance, à la petite maison de la poésie, d'improviser avec une grande poétesse, performeuse, amie, Laurence Vielle. Le soleil dans les yeux, l'utopie dans la bouche, nous avons lancé les mots de nos poèmes en écho. Une petite maison de la poésie au cœur d'un grand festival de poésie. Poète, poète. Une petite maison de la poésie qui accueille de grands rêves, de grandes espérances, de grandes envies qui, petit à petit, feront un monde plus grand. Qui passe, qui écoute, qui dit à la petite maison de la poésie, garde en soi de grands souvenirs, peut croire encore en la grande humanité partagée. Donc habite une maison de la poésie, et fais de ta maison, fais de ta vie une poésie. À toi qui crois pouvoir décider dans notre pays le cours des migrations, qui reste, qui entre, qui sort, je désire te dire qu'un vaste mouvement de poésie, doux et indéfectible, vague sismique, déferle sur la Belgique. Nous sommes de plus en plus nombreux à réveiller nos êtres par la force du poème. Et nous sommes bientôt 10 millions, nous les poètes de ce pays. Les mots désir, accueil et impulsion, présence, ouverture, insurrection vibrent dans nos langues pour lever une constituante. Nous remplaçons le mot frontière par ligne de bienvenue. Et nous désirons que les écoles du pays soient joyeusement multilingues et que chaque enfant d'ici apprenne l'art de la paix et de la poésie. Nous désirons que tu descendes dans la cité, écouter la parole du passant, la parole du marcheur, la parole de la voyageuse, la parole de l'arpenteur. Nous désirons qu'aucun habitant ici ne souffre du froid et de la faim. Et nous désirons que le vent qui nous traverse soit l'énergie de nos lumières. Nous les 10 millions de poètes, nous désirons cela ardemment. Et je désire te dire que rien ne nous arrête dans notre désir de désirer la vie. Notre vague sismique douce et indéfectible est une langue de feu plus forte chaque jour. Des nombreux voyageurs arrivent. Elle était là, posée là, oui. Oui, c'est ça, fraîchement posée là, sur l'herbe. Elle était fraîchement là, sur l'herbe, posée. Arrivée là, comment? On n'en savait rien. On la voyait, c'est tout. Et c'était déjà beaucoup de la voir posée là, sur l'herbe de son primo tempo. Son premier temps de printemps, sa toute première fois. Il y avait soleil, m'en souviens. Il y avait cris d'enfants groupés, c'était jour de récré. Il y avait passant. Il y avait chiens et gens au bout de la laisse. Il y avait chiens sans laisse et sans gens. Il y avait gens à qui on avait appris la nouvelle. Il y avait curieux pour l'occasion. Elle était fraîchement posée, là, pimpante comme Marguerite, blanche comme lune pleine, secrète comme coquillage. Par un chemin de pierre en mousse, tu pouvais venir entrer en son antre et entendre mots chuchotés à tes oreilles. Il y avait tableau noir comme école à poésie, en plein ciel, où tu pouvais tes mots écrire. Il y avait course en plein champ pour cueillir dans le vivant les mots de l'instant. Il y avait transat à rêvasserie, tuyaux chuchotant mots à tes oreilles endormies. Il y avait danse sous les arbres, à la source de leur enracinement, je m'en souviens. Il y avait séance d'étirement,
Pour préparer la lutte, la poésie est un sport de combat. C'est Darras qui l'a dit le premier. Et puis, toujours, entre dans l'antre des mots doux qui prennent le temps. C'était un beau printemps. Ah ça oui, c'était un sacré printemps. Une sacrée première fois pour toi. Petite maison de la poésie, posée fraîchement là, sur l'herbe. C'est ton premier sacré printemps. Ça pourrait être une idée comme ça de déplacer cette maison et de la laisser le locataire l'habiter plus longtemps. Bon après, il y a pas de, ça manque un peu de salle de bain ou de cuisine. Hein, il est vrai, mais bon, c'est bien connu, les poètes ne mangent pas après. Hein, les poètes ne mangent pas, ne dorment pas. Ils écrivent simplement, hein, donc sans doute que ça correspond.